Wih, oné ramén penonton. Om Swastiastu. Bah, onyo Jawa separoné separo, Om Swastiastu separo sing. Ulang. Om Swastiastu. Nggih. Perkenalkan niki, wastan tiang Genyol. Genyol ada artiné. Genyol, generasi yang konyol. Konyol bukan berarti buruk. Konyol untuk melestarikan budaya dan adat Bali. Tepuk tangan, Bang. Sing cara jani konyol. Pasih bagus-bagus uruk gitu. Tuh ada tindakan yang konyol, setuju? Tiang mriki uli Negara jam 5 pagi. Jam 5 pagi tiang mriki, neked jam 10 macet Sri Tabanan. Neked jok di Pengkola. Nak kéto bahasa tiang, Pak, dong nak kedéen, Pak. Neked di Pengkola, supir bis paling. Wih, dijo madan Art Center nih. Tiang sing nawang masih madan Art Center. Tiang udah takon. Nyol, tuunang kira ibu Nyol. Mau takona kira ditu, dijo madan Art Center. Tiang tuun ling bis. Ada dagang lumpia. Nyuun dagangan, ngajak ngendong panak cenik. Tiang takon. Bu, yén uling driki ke Art Center ngijana, Bu? Nah, ngijanan, ya. Ngijana, Bu? Tiang paling driki. Tunjukan, Bu, tunjukan. Né lén besik ngaba dagangan. Besik ngaba panak cenik. Mriko, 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 Gus, gitu. Wih, kekénéang pedagang lumpiang. Bu, lamun buang nak dini nah, Bu, nyanan tiang alih jumah, gitu. Tiang bat-bat ke ditu. Eh, Gus, beler ibu, gitu. Kéngkén tiang caran ngorahin tuh. Né besik ngisi dagangan, né besik ngisi panak cenik. Yén né lébin dagangan tiang ulung gitu. Yén né lébin panak tiang bin ulung gitu. Ih. Uling jumah tiang kuda ngopi neked di Art Center, tiang beli kopi. Yén jumah tiang beli kopi biasa matimpal jaja. Alih dagang-dagang gorengan. Bu, numbas rendang tuh tiang. Numbas rendang. Melengok dagang gorengan. Adi rendang ditagih, Gus. Ditu di restoran Padang mara ada rendang gitu. Kejemak. Ah, biu misi, biu mau goreng misi tepung. Niki napi sih adén, Bu, gitu doang. Yén dini godoh niki adén, Bu. Si tiang nak rendang gitu doang. Jak didi né ngomong alah timpal madan I Lonjang. Jeleman cenik, enek. Jo lakon nyang. Sang ibu nyang. Di Jang. Merah kayaknya. Lonjang. Oh, cenik kan? Eh, ini nih tas Mansa, ini yang tampil Mansa kan? Tahu nggak? Pas sekolah, pas perpisahan. Eh, iya, ulang tahun sekolah. Ini kan yang tampil. Lima mara bangun nih, kasep nih bangun. Emang ya? Ini yuk, terima. Kéké nih. Yé. Hei. Mara pesu nagih mecelep honor suba maan. Jani ngom matur, cai matur, mara teka matur jak semeton dini. Sebelum matur, Om Swastiastu, malu. Perkenalkan nama uling dija. Jam kuda cai mai, taurain penonton, pang tawang. Om Swastiastu, gitu malu. Om Swastiastu, sebelum matur, Om Swastiastu. Biasang ajegang budaya Bali. Om. Apa, Bit? Mara cang teka, Bang. Nak cang matur, matur. Lah, kati pesu peluh cang nguber ci bisa. Bang, cang perkenalkan diri. Ayo, nggih. Ida dané sané wénten riki, perkenalkan. Inggih, puput. Ih. Nyén adén, adén, nyén adén. Sorry, coy. Perkenalkan, wastan titiangé Lonjang. Lonjang. Oh, ada arti. Ada arti no, lonjang. Lonjang terdiri dari dua suku kata. Lo dan jang. Jang itu panjang. Lo. Lo. Bah. Dia mau beler nih. Adik. Di rame-rame kéné ngomong jorok-jorok gitu. Adi jorok. Lang. Lonjang. Terdiri dari dua suku kata. Yang itu panjang. Lo. Lo. Adi lo. Apa nih, Pelih? Yang itu panjang, lo. Ah, ci harus belajar bahasa Inggris. LOOK. Look tuh, Yan. Bukan look. Look, look, look artinya melihat. Melihat. Yang itu panjang, look itu melihat. Lihat. Berarti panjang penglihatan ke masa lalu, panjang penglihatan ke masa depan, belajar dari masa lalu untuk masa depan yang lebih gemilang. Wih. Itu ada campang tawang, ci campang campang. Iya. Yén ci ngaé adan tuh harus lu, harus marti. Harus marti ngaé adan. Kurenan ci kan beling. Kurenan cang sedeng beling jani. Bin 3 bulan kalau melahirkan. Wah. Konden lah adan. Udah melah jani cocok ngaé adan. Kéngkén cara ngaé adan. Kan cangé nuturin dua cara ngaé adan. Oh, kirengan iki nggih. Dua cara ngaé adan. Nah, yang pertama, ya, yang pertama, berdasarkan nama orang tua. Berdasarkan nama orang tua. Nah, contohnya tuh, Kak cangé Gusti pidan adané. Kakné Gusti. Dadong cang Ayu daden. Ada Dadong Ayu. Oh. Panakné? Agus, bapan cangé to Agus. Ayu dan Gusti. Wéh, nyak nih. Ya, yén cang jani. Ci kan Genyol adan ci. Genyol yang jumah adan cang Baskara gitu. Duh, gedé. Bungut cara dokang ini adan banat tuh. Oh, nyén? Baskara. Lah, Baskara adan ci. Baskara. Kurenan ci nyén adan. Kurenan cang uling Genteng Banyuwangi. Madan I Kokom. I Kokom. Adan jelema tuh. Jelema orang Banyuwangi, Kokom. Oh, iya, iya. Kokom. Nyén adan panak cang cocok. Baskara, Bas. Kokom, Kom. Berarti panak ci Baskom adané. Baskom. Men, Baskara. Ulang, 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 nih, cara kedua, Ngon. Cara kedua dengan bulan lahir. Bulan lahir. Panak ci prediksi cewek atau cowok? Cewek. Oh, cewek. Cewek. Dan Januari itu Jenny, cocok ada. Jenny. Desember Desi. Desi. November Nopi. Nopi. September Septia. Septia. Jadi panak ci bulan apa lekad? Ada yang malu cang hitung. Cang ngaé bulan November. Nah, hitung sing ngaé. Oh. Perkiraan lahir bulan Maret. Nah, nyén adan panak cang. Bulan Maret nyén. Nah. Ah, cang lah adan. Nyén adan. Ni Putu Ayu Maret Ningsih itu adan. Putu Ayu Maret Ningsih. Pang misi kan Maret. Jelek tuh, jelek. Tapi cang sedih ya ning sing itu. Waduh, bungut ciné sedih. Sedih kéngkén. Kurenan ibi ngambul mulih ke Banyuwangi. I Kokom. I Kokom. Ngambul. Ngambul. Apa nih makado? Pas pagar besi. Oh, pas pagar besi. Ya melali ke umah mémén cang. Nah, lén cang umah aja mémén. Oh, lén umah. Harus mandiri tuh. Neked itu ya makan I Kokom di paon. Makan. Blok, blok, blok. Mémén cang ya kaya. Deh. Bin manén pagar besi nih. Hah? Mencelep mémén cang paon. Nyemak usung ngajak nyemak tiuk. Oh, terus. Kal matanding. Kal matanding. Kal matanding. Nak kurenan cang, kurenan bisa bahasa Indonesia, ya, bahasa Indonesia. Bahasa Bali kurenan bisa, ya. Apa nak Jawa? Apa nak Jawa? Kéné mémén cang. Kom, habis makan, ambil pisau, ayo kita bertanding, gitu. Segar mémén situ. Kom, habis makan, ambil pisau, ayo kita bertanding, gitu. Coba aja siap. Langsung mulih kurenan cang ke Jawa ini sebab tuh. Ada, ada, ada. Bertanding. Ajak masiat. Sing, maksud mémén cang habis makan, ambil pisau, ayo kita matanding gitu. Gitu. Oh. Berarti mémén ci sing bisa bahasa Indonesia itu. Antara mémén cang belog atau pokok mes duegan, dah tuh pusing. Anéh. Ci saja né. Ih, bang ci nawang, Bu. Kadang ramé dini nak. Isih nah, kadang ramé. Hibur. Hibur ngéngkén né? Magending. Wih, bisa magending ci jani. So cang kan vokalis. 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 Nah, ci magending. Cang magending. Kok kalau kolaborasi ya ini ngéngkén cara? Ah, ajak instrumen Bali yo. Oh. Apa deh lu nah? Kletuk, kletuk. Wah, kletuk. Apa dan? Kajar. Ngéngkén mungkin kajar. Kletuk, tuk, tuk. Ah, kletuk ada yang kajar, mungkin jar, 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 ngajar ada yang tuh. Ci awak, ci pengetahuan, ci minjem kajar. Ah. Ci kajar cang berarti. Nggih, niki lagu saking Aa Rasid. Nyén to? Anak Agung Raka Sidan. Oh, né dagang pecel lélé to. Ah, bungut ci pecel lélé. Penyanyi. Oh, penyanyi. Au. Pecel lélé, bungut ci. Gending, gending. Jalé malah, enak tuh. Jalé. Tuh. Ah, tuh. Jalé malah beli dadi kurenan. Tuh. Ento makejang adi masih ané maka. Tuh. Jorok, ci. Ci jorok, kan maksud ci dini dia apa nak ramé ci ngomong gitu. Ci sajan, ci sing nawang etika, ci harus nawang estetika, etika. Cang gending jani ulang. Oh, nah, ci magending cang, waduh. Batas ngetuk tuh ben cang itu. Jalé malah beli dadi kurenan. Ento makejang adi ané maka. Sir. Tuni. Gong. Sir. Misi gong. Sir. Gitu. Sir. Oh. Cang cuk. Makané ci ngelah otak, anggon otak ci bener-bener, pang sing ngawak-ngawak, otak ci pang sing anggon musuhin timpal, pang sing anggon ngemaling, pang bener ben ci ngaba otak ci né pang nawang ci. Jani di Bali né nawang. Oké. Metode Indonesia Timur nawang. Kéngkén to metode Indonesia Timur? Irian. Irian. Melalung yo. Hah? Melalung, ir. Irian, demen iri ati. Oh, irian. Kadang irian, irian. Makanya tuh harus lagu ubah. Harus ubah. Uling pemikiran. Jani ci jak cang, mungkin. Jani cang ajak ci mamarekan di Gusti Ngurah Rangsaso. Oh, Gusti Ngurah. Gusti Ngurah Rangsaso. Sakti. Lamun madén rangsaso pasti gedé. Gedé. Mawibawa. Sakti ben mawibawa. Bisa berubah dadi léak apapun. Ah, bisa berubah dadi léak. Jenis léak tawang ci? Kuda ada jenis léak? Apa ada jenis léak? Né pertama léak ndihané gadang. Nah, engké ané gadang, engké léak. Ci ningalin léak ndihan gadang, harus ci melaib. Melaib né. Oh, jak melaib. Cus. Melaib. Yang kedua, léak warna kuning. Léak warna kuning. Dan ci ningalin léak warna kuning harus waspada, ci. Hati-hati. Hati-hati. Jani lén ada léak warna barak, harus ngoyong. Lampu traffic light, bro. Apa? Lampu traffic light. Traffic, traffic light. Oh, cina ya. Jani sih gitu. Jani, upakara né siap. Upakara suba siap né, jani. Lan, tangkil Gusti Ngurah Rangsaso. Gusti Ngurah Rangsaso. Raksasa né kan, no? Raksasa né pasti gedé, raksasa. Inggih Gusti Ngurah Rangsaso, durusan niki tiang sareng anu nyaman tiang sampun sayaga nyantos. Ah, ada. Oh, gedé Gusti Raksasa. Né mara raksasa. Panjak bersama. Oh, panjak sareng sami. Enak pada sigra. Tuturi lampah ing ulun riprayo ngaturaken sembah. Jadi jak sareng sami ngaturang sembah ring parahyangan. Durus, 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 Ratu. Durus, Ratu. Niki panjak-panjak druéné sampun sayaga. Durus, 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 durus. Mari. Suba neked dini di madan Payangan I Gusti Ngurah Raksasa. Sayaga, sayaga aturang pasembahan ring Dahyangan I Gusti Ngurah Raksasa. Hé. Dwagung Gedé Gusti Ngurah Raksasa. Niki sampun nglaksanayang pas sembahyangan. Sembahyangan. Mangkin durus Ratu mararian. Manggiang niki panjak-panjak nglanturang upakara. Selanturnyané. Nah, yén kéto, kénak pada rumah. Kéné, kéné. Aku giring lah. Giring, Ratu mararian. Cek. Ini, di tuni jalan sing ngomong sai, ngomong cuma apa sih uli tuni? Awak uli tuni ngucap didi ngomong, iban sing ngomong, ngomong uli tuni, ngomong cuma apa? Pi, iban coba cek, ngoyong, ngomong cuma lu apa? Iban uli tuni sing ngomong, ngomong uli tuni, ngomong cuma apa iban? Pi, raga, jalan uli tuni ngomong no, ngucap didi. Eh, cai sing kenyel ngomong uling cenik. Hah? Kenyel. Suba yén depa ibu. Sing nampil di Art Center né, cai. Oh, di Art Center né? Oh. Oh. Mih ramai né. Awak uling tuni mendep kadi cai ngéngkénin. Aduh, sepedang cai uling tuni. Yé. Sing nepukin cai tuni iklané ditu to. Aduh. Né, dini dugun. Aku ngomong, aku sing cai inget ke iklan. Iklan apa to? Kéné tulisan. Kéngkén tulisan. Dijual telur butuh karyawan sales gitu. Adéng malu, adéng malu. Ulangi, kira ulangi. Kéngkén ulangi. Dijual telur butuh karyawan sales. Bah, belum situ. Adi belum kok rawa. Belum, iba to iklan dadu to dadi apa sih? Ini maksudnya. Ané tawang raga né. Dijual telur, hubungi. Di bawahnya butuh karyawan sales, hubungi. Yén gabungan niki to cara tulisan. Nak tebel-tebel gé awak bakat baca tulisan. Kéné dijual telur butuh karyawan sales to ya tebel. Cai liuna munyi uling tuni kemapa cai? Raga sebet. Nak sebet nyén liuna munyi beler. Gedeg bahasanya polisi. Adi gedeg. Sama kayak pentas ngomong motor. Oh. Cet, né di depan Polda ada gabungan gedé. Gabungan? Gabungan polisi. Stop, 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 stop. Kiri, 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 Gus, kiri, Gus. Kiri to ndé, cai. Oh, kiri, raga. Bener, bo, yén tengah-tengah, cai tabrak jak montor. Sing jak kéto, Pak. Maksudnya kiri, kiri gitu. Kiri. Serahkan SIM dan STNK. Serahkan. Oh, ngaba, raga. Ngaba. Lengkap, raga. Kartu BPKB, raga, ngaba. Bu. Oh, lengkap, raga. Men sertifikat tanah, ngaba. Sing, nak ngaba motor sih, ngaba. Begitu. Helm ngaba, cai? Iya, lengkap, helm, jaket, sepeda ngaba. Bu. Motor ngaba. Kiri to ndé masih. Kiri masih, ngaba gitu. Oh, ini SIM-nya hidup, hidup, STNK-nya hidup. Sing jelas. Tapi kamu saya tilang, gitu ya polisi. Matilang masih cai. Matilang ya. Helm ngaba. Oh, langsung nulis surat tilang yo. Adi bisa. Sing konsisten koné raga. Sing konsisten apa? Helm raga Yamaha, jaket raga Suzuki, sepeda raga Honda. Wah, mani cai paketan nak meli. Kalau raga gedeg masih jak polisi. Bapak juga tidak konsisten ke ketua. Opak polisi. Opak polisi. Ji, Bapak baju polisi. Oh. Tapi pulpen yang Bapak tulis itu pulpen merek Pilot. Bapak polisi apa pilot? Ada. Dia nak merek pulpen, meh. Oh, sing polisi ngerangkep dadi pilot to gitu. Sing, beler. Cai kéné uling cenik beler, cai. Tapi kéné no. Wéh, Antusias penonton yo. Eh, tapi perkenalan udah raga ya. Misi kenalan. Iya. Oh, saja tak kenal maka tak sayang yo. Sing cara munyin di sastra. Inggih. Weruh ring rupa tan weruh ring aran. Oh, gitu. Nawang jelema, tawang nawang adan. Oh, perkenalan. Nah, gare adan cainya. Inggih, penonton sareng sami, perkenalkan nama tiang Soglo. Soglo. Oh, adi jelek keto di. Nah, keto bang aja rara manca. Awak. Oh, nah, Bu, awak nama artis. Ini ada. Pondal. Pondal ada. Ini. Saya Pondal, lahir di kapal, megaé di Nepal. Oh. Uli cenik kati jani nu mapak sandal. Pantes gigi cai nu hilang-hilang. Eh, tapi awak salut ajak penonton. Ya. Artinya penonton ini berapresiasi tentang seni gitu. Ya. Walaupun ya di Art Center bisa dibilang kena musibah. Kena musibah, ya. Tapi antusias penonton tuh tetap ingin berpartisipasi menjaga dan melestarikan, melestarikan seni budaya dan budaya Bali. Budaya buat penonton sama-sama. Eh, ngomong-ngomong, rago jojo uli Jawa mai yo. Oh. Adi sepi saja gumi dini. Sing anu jelemu yang besik. Aja yo. Negeri. Ali-alian kelebita aja. Cik, lemunya mah kelebita. Nah, ulah-ulah baru ada jelemu mah kelebita. Oh. Wah, nah, keleduta ya. Eh, oh, udah, udah. Wah, maru nengok cewek-cewek no. Ada cewek-cewek ini. Eh, luo, luo. Luo, luo. Ada cewek-cewek. Cuma modern apa gitu. Tuh, iya, cegek saja. Mantan no. Mantannya? Mantan awak. Mantan majikan. Majikan. Ada anak buah lah. Tuh, tinggalin nak gelo, gelo, tinggalin gelo, tuh. Cek. Ini dadi kunan rago. Engké. Jak tuning ngigel ké cuma. Sing kebang nyakan. Sing kebang. Men apa cai kama? Beli kama. Beler. Oh, bangkiang, acekel Gondolayu no. Oh, né. Oh, bener. Set, set. Wih, cekek-cekek saja no. Panjak dini cekek-cekek ya, sing rugi uli Jawa mai. Sing rugi, aku uli Jawa, oh, mau yatra mai. Oh, ci. Eh, lah gitu. Tadi sih kita nanya masalah ada. Eh, set. Awas terpesona nyén cai. Terus kéné. Cek, cek. Tes, tes. Tapi manis gati kenyemné. Nyak cara awak ya. Cai sing masem kenyem. Iya, mulus nih, mulus nih, mulus dah. Wéh, jeg ngawagin cola-colék, emangné tiang sabun colék? Nah, cai gara-gara awak, Opa. Héi, lamun makita kenalan, moraha gimana bener? Kami. Oh, moraha kok dici bener-bener no? Nah, pulang ngigel kéngkéna moraha. Engké cara moraha. Gaya misi colak-colék tuh basang. Aduh. Eh, ini masang mahal nih. Misi kabel liu. Kabel, kabel. Eh. Suba jelé bikas, mua jelé masih. Iya, ini nyacadin. Eh, biarpun jelé, yang penting sing ada nak nganggo. Eh, capek saya no. Sabar kalau, sabar kalau. Eh, kéné nih. Adi, kéné apa, Den? Sepi, Adi. Képo iban. Luwuh-luwuh ké mula ada. Képo iban. Bismillah, képo, képo, apa kai si sepe si. Si ada mani-mani nih dini nih. Ada. Cek, wénten nika beli. Oh. Oh, ini nih, muan. Yé. Né, né, né. Uli tuni. Né maling mik busan, né. Oh, né. Tuh, tuh, muat. Nah, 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 nah. Cék, baik. Gigisan éngkléng. Guys. Apa fokusné ya? Jorok, jorok. Jang, jang, jang. Jang, jang. Oh, Glo. Itu nyén, Glo. Panjak-panjak dini. Sing rugi raga madarma yatra uli Jawa. Sing rugi, liu maan pengalaman, no. Liu maan pengalaman. Tuh, gigisan tuh nyobin jit entuten, nyén. Sajaan jak jit sob-soben. Né, entuten, né, né. Né. Urin busan. Burain. Pih. Nah, nah, adi. Adi ngaba apa-apa? Aduh, bau. Sayuné sing ngoyong-ngoyong. Vaksin ra kapah-kapah. Itu lah vaksin aja lemo tuh. Engké tuh. Bah, né. Jorok tuh jorok. Sing nyak yo. Kéné sing nyak. Terpaksa kéné. Cara kedua tuh ada. Oh. Sing takonin malah kéné. Panjak né. Panjak dini aja onyo adi sibuk kok bang abo. Sibuk ngaba apa-apa. Apa-apa né tuh siap, siap matampah. Ada apa? Ada apa dini? Ada apa? Tiang wénten upakara niki jero. Oh, upakara. Yén bantos tiang uning, jero sira niki makadua. Yang sabar ya, Bos. Jelasin. Tiang. Tiang sareng kalih sing jadelen tuah siswa siswi. Si siswa siswi. Sisyaning. Tiang sisyaning Ida Dang Hyang Nirarta. Oh, Dang Hyang Nirarta. Tiang madarma yatra tiang rauh, rauh saking Jawi. Oh, Selantukan niku nggih. Bener Jawi ditu. Ditu Jawi. Oh, tuh kau. Itu kau. Dija kau dini. Ditu. Oh, ditu. Oh, berarti itu barat. Oh, lo tuh kau tuh barat. Lo. Mulu gitu. Oh. Nah, gitu. Lo buat tiang. Rauh saking Jawi, jagi nglarang Dharma Yatra. Nglarang indik tata titining upakara agama. Patut, patut, ke paman patut. Déwa Ratu. Adi gedé. Artinya dia seneng. Oh, seneng, Pak. Yéning asapunika, jeng mula titah Hyang Widi raga matemu jero. Nggih. Oh, matemu tuh jodoh raga gitu. Matemu artinya bertemu. Oh, nggih. Kan. Ketamu. Kénten pun. Titiang madué tedung jagat sané mapesengan I Gusti Ngurah Rangsasa. I Gusti Ngurah Raksasa. Wah, raksasa dini ngisiang tedung jagat iki. Gedé, gedé, mana gedé? Nanging Ida setata nglarang upakara sané nganggé rah utawi getih. Adi serem kan? Sing telah anak madé ngurah dini tuh. Eh, sing. Rah getih. Oh, rah getih. Sing ngurah apa ya onyo? Basa halus, jero basa halus. Oh, nggih. Yén dados tiang masadu kén jero mangkin. Oh, kentut niku. Mangkin titiang masadu kén jero, napi nika upakara sané becik anggén riki mangda sareng sami ten nglarang upakara nganggé rah-rah-rah. Oh, nggih, rah utawi getih niku. Oh, iya. Yén kéto. Nah, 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 yén kéto. Tiang sing bisa. Mula. Arti kan ya kita, tiang sing. Sing bisa. Jani. Ané jani ngiring tangkilin. Tangkilin Ida Ratu Ratu Dang Hyang Nirarta. Dwi Jendra. Kénten? Nya? Yuk. Yuk. Tuk-tuk saya uli belakang. Tuk-tuk saya keliling-keliling di sini. Nawegang titiang Ratu. Niki wénten panjak-panjak sané pacang masadu arep ajaran jero. Eh, né, né, Bu, Bu neket. Manda, manda. Alih posisi, malu alih posisi. Durusah medal Ratu. Medal, medal Ratu. Niki sampun sané mawasta Dang Hyang Nirarta. Mawibawa. Wikan. Pasti becik. Inggih. Mamitang lugra titiang Ratu. Niki wénten panjak-panjak ring jagat iriki, jagi pacang masadu arep kapining Ratu. Waduh. Indik tata titining upakara agama sané patut. Kénten, Ratu. Nah, yén kéto dingehang malu tutur bapané jani. Dingehang. Tuh, dingehang. Dingehang. Nggih, nggih. Dingehang. Né jani bapa lakar nuturin cening indik upakara ané cén patut cening laksanayang, ané cén sing patut cening laksanayang. Cening. Titiang, Ratu. Titiang, Ratu. Awaké patut gawénin. Apang mamanggih rahayuan. Da mara ngartiang awak. Waluya matetanduran tingkahé ngadinin awak. Joh para tuara mupuang. Kéto masih cening, beneh-benehang cening malaksana. Da malaksana ané usak. Saluiré kaucap usak wantah nistané ajinaya. Buiné tong kaangwang anak. Kija aba tuara laku. Kéto cening sujatiné. Nah, kéto nyén panjak-panjak jak makejang. Jani upakara ané patut laksanayang ané kén, ané tan patut ané cén. Kéto menurut jan becik-becik malaksana, yén buh patut malaksana becik, kija aba pasti jak nemu rahayu rahajeng. Kéto nyén. Kéto nyén, kéto dingehang jani panjak niki sareng sami. Inggih, Ratu. Sampun micayang titiang indik tata titi upakara sané patut. Sané mangkin titiang nunas mangda Ratu tedung jagat ring sawi raksasa, mangda tatas uning. Tangkilin mangkin. Tangkilin, tangkilin. Bertemu. Matemu sareng I Gusti Ngurah Raksasa. Gusti Ngurah Raksasa ten kénten panjak-panjak driki. Oh, kénten ini. Nah, mangda ketemu mangkin. Nah, nemu kelawan sira Gusti Ngurah Raksasa. Nggih. Mangda dados tedung jagat iriki, Ratu. Ngiring mangkin. Sira. Nggih, nggih, nggih. Ketemu mangkin, ketemu. Alon-alon iki, alon-alon. Alon-alon, alon-alon. Biarpun mungkin joh majalan awak sing kenyel, Bu. Bu ngajak pasangan. Panci maan doi. Hei. Weh, niki Gusti Ngurah Raksasa, aduh. Oh, né matén Gusti Ngurah Raksasa. Raksasa kala cenik. Ih. Raksasa. Mai, mai. Adi dah duur raksasa. Raksasa yang mana ini? Ini raksasa sih. Eh, siapa tu kita? Siapa dasa naman tu? Woi, nyén cai, uling dija, mabok putih ayangakin sebun kedis, kedis perit orang kedis. Eh, dong awang-awangin. Eh. Adi kéto. Eh, nak tua. Apa greget ci main? Minab ci ngelah greget. Eh, dengang. Eh, nyén adén cainé bani ngusak-asik dini di jagat Gusti Ngurah Raksasa. Ngasut, ngasut panjak-panjak. Nira makejang. Eh, nyén adén cai, wanén cai main nganjek tanah I Gusti Ngurah Raksasa. Saja wanén tekéning Gusti Ngurah Raksasa. Mai aduang wesesan Ida. Nah, benar. Hah? Sajan cai aé. Pesuang lah saktian cai. Né, lawan. I Gusti Ngurah Raksasa. Sajaan aé né, lawan atuh. Nah, yén kéto munyin cainé. Lautang. Lautang segara. Lautang. Lawan atuh, ya. Yuk, lawan atuh. Wah. Raksasa bakal berubah. Bah, berubah. Berubah dadi apa? Berubah dadi apa tuh? Batman. Nah, wah. Lengar. Gusti Ngurah Raksasa kal berubah dadi réak barak. Nyak dadi réak barak, nyak dadi Batman. Tetep nomor satu Dang Hyang Nirarta. Oh. Nomor satu. Eh, sebelum cai ngenjek karpet dini, hah, di batis. Mau balik apa? Gini, gini, gini. Sebelum? Sebelum ngenjek batis di karpet. Hah? Sasadin malu di sisi. Nawang ci tuké megiles montor. Nawang. Né, mun cai tuh. Cai bangkén. Eh, cai nak uling joh aja majuman cai. Aduh. Wah. Aduh. Lawan tuh. Aduh, Dwagung. Tuh, serem dikit tuh. Eh, tekepin bol cai. Ama bol cai jani. Eh, ama nyana. Cakep. Lah, tuh nak dua sing lah isi. Tuh. Tuh. Serem saja. Urus ratu. Pokoknya ratu harus semangat. Hei, dingeh ci munyi lagu tuh. Kéngkén munyi lagu tuh. Uling dija tekané. Dija tekané tuh. Uling penabuh. Uling penabuh. Ada jerago uling dija né menciptakan. Aduh, sampunang jejeh. Niku cuma lagu kan? Itu mantep, kondang, kondang, kondang. Mesunyo. Aduh, sampunang jejeh tuh. Ya, bau jejeh. Aduh. Lawan, aduh, lawan. Woi, parakane kacamata ya. Adi aingane duri. Aduh, serem kati nih duri. Ih. Aduh, sampunang aja sareng tiang tuh. Wah. Eh, dong yo. Obsesi. Eh, ya, Dik, tak dikasih dah nih. Silakan sila, Dang Hyang Wijendra. Ngerti lupa, dah gitu. Eh, cai Gusti Ngurah Raksasa. Mai, mai, mai. Lahang kawisésan cainé. Lahang kawisésan, lahang. Lawan liat teki. Lahang kesaktian. Kati ketanggun-tanggun batis. Onyo pesuang. Suang, suang. Kayang kedak. Woi, jelema cai. Mula. Awak jelema. Cai dongkang. Né jelema. Oh, karena napa nih? Né jelema. Ah, sing bungan mati cai jani gak lu. Hanya mati. Semangat tuh. Oh, né. Oh, krana ci bani nantang Gusti Ngurah Raksasa, jani sedot bol ciné. Bo ketekepin. Né, I Gusti Ngurah Raksasa natan makirit, sing jelakan makelit, yén ci, dija kena ciné, di duur, di betén, di tengah, di samping, di kiri, di kanan. Bas liu. Dini ke, besik. Pragata. Jani Pragata. Semangat, aduh. Dini. Saksana. Saksana. Aduh, semangat. Lawan tuh. Cia. Cia. Sia. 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 Ini jarang tuh. Lawan, aduh, lawan. Tepakin tuh. Ada. Antum tuh. Tepakin. Nah, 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 nah. Tuh, sakti. Nah, nah. Nah, nah. Nah, kaon, kaon, nah. Kaon, kaon. Pusing pala rangda. Orain do patuhang boké. Nah, nah. Takut orang do, nah. Sangkal do cangkah cumangkah cai. Kéto upah. Adi nu takut cai, ayo mau kalah. Nek kalah ya. Ning Gusti Ngurah Raksasa. Patut I Déwa dados ratu. Dong jagat di guminé. Sakéwala ten patut I Déwa nglarang sané madan Geger Candra Birawa. Nglarang sipat kraksasan I Déwa. Memati-mati. Mamarikosa, mamotoh, mamirat. Ento ten patut I Déwa gelarang. Yéning I Déwa dadi tedung jagat dados raja, patut I Déwa ngetisin panjak. Mangda panjaké trepti. Mangda panjaké sejahtera. Nah, ané jani élingang, ilangang gegelaran sané madan Geger Candra Birawa. Kéto nyén cening. Nah, nika. Ning I Déwa dados prabu. Plapan-plapan yén I Déwa ngraos. Sawiréh I Déwa ngagem saduarmaning prabu. Pagelaran I Déwa asta brata darmaning prabu. Oi, berdamai bos ci jak bos cangé. Oh, damai jani kéto. Baru kalah damai, cai. Baru usah aing, cai. Santi, santi.